Зама хийцаелла а волу наха, зама ша ерг ю, шо а, бутт а, кӀира а, шена чохь 24 сахьт долу де а хьалха лер ду, адам ду хийцаделларг. Яханчу заманахь хиллачу нахана гӀенах ца гина паргӀато ю хӀинца дукхахболчу нахехь. Бакъдолуш, хьалхалерчу наха лайнарг, цара хьегна къа а хӀинцалерчаьрга ла а лур дацара. Дукхах болчу нехан уггаре доккхах долу сакхт хӀума сиха дицдалар ду. Йиц яллал генахь а ма яц, чу аравала паргӀатделира, кхин хӀумма а ца эшара бохуш лелла хан. Гена яц дегнаш кӀадделла бахам, гӀишло бохам дицделла лелла хан. Селхане йицъяларо кхане йохайо, кхана бохуш Ӏамал дӀатеттаро керарчу хенах воккху. ХӀора догӀу де боккха бахам бу чохь са долчунна. Дуьненахь массо а хӀума эцало дуьхьал мах белча, хан эцалуш а яц ницкъаца а, я бахамца а. Дала вай йоккха хан могуш долуш ийманехь йоккхуьйтийла вайга.